Siamo finalmente ritornati nel nuovissimo aggiornamento di Roblox Dors Io, Acqua e Cat e in realtà c'è anche Winnie the Pooh che mi mette leggermente ansia Siete pronti? Io no, me ne vado, ciao! E se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico Vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace Che fa sempre piacere Buona visione! Mi raccomando vi voglio... Ma... Sì, ho capito che siamo tornati su Dors Salve, buonasera Siamo sempre noi per la settima volta C'è nessuno... No, è la nostra stanza? Sì, qual è la stanza? È là? Accovacciati! Wow, non lo sapevo... Sì, ragazzi, ma che ansia Anche meno, vi prego Acqua? Eh? Oggi non me la offri l'acqua? Vuoi la chiave? Eh, no Oggi voglio l'acqua, ok? No, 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 va bene E a me non chiedi del pelo di gatto? Che schifo il pelo di... Ma che vuoi tu? Tornatene a casa, andiamo acqua Ok Vorrei ritornarci Eh, in effetti... Assenza Allora, hanno aggiornato tutto Hanno aggiunto 27 mostri Io non mi ricordo niente Acqua carriaci Non lo so, Cat Hanno aggiunto quel quadro Hanno aggiunto... Oh mio Dio, quanto è brutto Ma perché c'è la foto di papà? Che bello! È il mio zio! No, aspetta Se quello è il tuo zio ed è il mio padre Vuol dire che noi... Vabbè Andiamo avanti No, che schifo, aiuto No, ragazzi Ragazzi, ragazzi Questa è Pepe la rana Ragazzi, sono dei geni No, vabbè, ragazzi I creatori di Dors Sono dei geni incompresi E qua c'è la sciglietta Ma è bellissima È Kinder Kong Non è Kinder Kong Ed è Don... Vabbè, Cat Io neanche ci parlo Smettila Belli cassetti Ragazzi Aspetta, voglio prenderla io Che cos'è? Una batteria? Ma a che serve la batteria? Perché c'è la torcia Hanno messo la torcia nel gioco Da tanto anche? Ah, c'era già, vabbè Io l'ho detto che non mi ricordo E là Ok Chiudi la porta Chiudi la porta e lascialo lì dentro Via, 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 via No, è vero Allora, ragazzi Con calma Io so già che sta per succedere Il disastro più totale Ma noi siamo dei professionisti Questo gioco l'abbiamo giocato Oh, cazzo No, io voglio andarmene Io voglio andarmene No, no Aspetta, però Sono rimasto solo Ragazzi Ragazzi Sì, io non lo sento proprio Roblox Ma non vedo No, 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 no Oh, oh Via Non lo so C'è la testa No, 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 no La testa Avete aperto? No, ragazzi Ragazzi Come si? A posto? Dove? Non vedo Luce Luce Io scappo Scappate Scappate Non lasciatemi da solo Non lasciatemi da solo Vieni, vieni, corri, corri, corri Ma tu da quando è la torcia, scusa? Eh? Eh? L'ho comprata all'inizio Perché c'è i soldi Ma sei un bugiardo Sei un truffaldino Andiamo Non sta ancora arrivando nessuno E la cosa mi spaventa Guardano i quadri Sono bellissimi Scherzavo Scherzavo Armadio Armadio È lui È lui o non è lui? L'hanno lasciato uguale? Vai, rush Vai Oddio Oddio, mi sa che è diventato ancora più brutto No Ma da quando spegne le luci? Ragazzi Ragazzi Ha sempre spento le luci Ma allora non mi ricordo niente di dorso Ma scusatemi Oh la candela Maledetto Maledetto Me l'hai rubata Ma fai sempre così Fai schifo Prendete questo accendino Se no me lo prendo io Dove? Dove? Sì? Oh Che bello Finalmente anche io Una fonte di luce Almeno l'accendino è meglio di niente Vabbè però è già la fonte d'acqua Eh Sì È vero Che schifo Che schifo Che schifo Cioè Con uno Destro-sinistra Questo è il dilemma Si va di qua Salve La 18 La 18 È Narnia Il mondo degli armadi Ho capito Andiamo Così ti impari Questo Si chiama Karma E adesso ti do fuoco Andiamo Io te l'avevo detto Che la destra è sempre la scelta giusta Anche nei labirinti Ti ricordi cosa diceva Roby? Se segui sempre il lato destro Trovi sempre l'uscita Poggo mi sa che Che te lo risponde più È morto? Gli è venuto un infarto fulminante? Oh Andiamo Non abbiamo tempo da perdere con te Su La curiosità a volte uccide Adesso apre un armadio E mi esce un jumpscare Ok Stavo scherzando Voglio uscire Prevenisco di jumpscare No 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 Oh C'è qualcosa? Un altro accendino Non lo posso scambiare Va bene? No Ragazzi Dove sta l'accendino? Non te lo dico Muori Me lo prendo io Me lo prendo io Ha lampeggiato la luce Correte Correte No no Come ha lampeggiato la luce Ma guarda che ci trolla anche Acqua Ah ok si è vivo Mi ha fatto spaventare Ma secondo voi la riusciamo a finire al primo tentativo? Secondo me no Perché ci sono anche stanze nuove Stanze infinite E mostriciattoli C'è nessuno? Ah dovete sapere che acqua l'abbiamo costretto a registrare Anche se sta male Quindi diciamo che potrebbe morire nel video Ma non fa niente Andiamo avanti No scherzavo Scherzavo Era uno scherzone Ho cercato su google i miei sintomi E il risultato è che morirò tra qualche giorno Però niente di che No tu guarirai Ah vabbè dai Dai non fa niente Almeno No No Ah sono già persi gli occhi Oh ragazzi stiamo andando speditissimi Let's go Let's go Siamo andati Oh monete No ma mica adesso esce il tizio che ci rincorre Oh scambiamo i quadri Questo è mio Lo rubo io Questa è una tazza di caffè Ok aspetta Non sto capendo più niente Questo va qua Trata una torcia Questo va qua Bella la torcia Puoi darmela per favore Ok No Facilissimo Tu che cosa guardi eh Siamo sempre noi Siamo sempre gli stessi Ragazzi ci stiamo avvicinando sempre di più Ora dobbiamo correre Ora si corre Mamma mia Mi sa che lo hanno aggiornato ed è diventato fighissimo Cioè è diventato super sbroccato Ah si l'animazione è cambiata No no fa ancora più schifo di prima Che schifo è tutto sporco Mi sono fatto la danza No no via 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 È chiaro che vi ricordiate come si fa il percorso Eh più o meno Ma la schif si doveva correre Dov'è? Dov'è la porta? No no Ok Ok La porta Ok dobbiamo scendere Ma si doveva correre in sto gioco Eh si corre in automatico Sinistra Sinistra Ok no Le mani Io odio le mani Ah Ah No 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 papà Papà Si è fatto su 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 Andiamo avanti mamma mia siamo fortissi Ma Io nel dubbio mi metto nell'armadio ho visto sfarfallare la luce No era la porta Ah Com'era la porta adesso sfarfallano anche le porte Sono un po' confuso Ok Ragazzi Dieci porte alla cinquantesima dove dovrà fare tutto acqua perché io non so fare nulla Ok Va bene non era 40 Forse era 41 Ti odio Ti odio lo so che è colpa tua Andiamo nell'altra Che c'è E' la butta che si può aprire senza il numero? Eh no Vabbè Ci sono le casse di nuovo? Voglio fare il coraggio Ah le casse Come le casse C'è qualcosa No ci sono degli scaffali così a caso ma che schifo Via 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 Ok rubiamo tutto l'oro e andiamo avanti Ma non è vero eravamo alla 39 un attimo fa Ma perché? Perché io non so fare nulla Ok No no anche tu no Anche tu no ti prego Oh no mi si è scaricato l'accendino Mi stava per esplodere in mano No ma quale gang Dovete smetterla tutti e due No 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 ti prendo a pugni Oddio mi ha spaventato dottor cat Eh lo so non pensavo ci fosse un among us nel condotto Perfetto No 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 chi è? No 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 Veloce veloce Apre No ragazzi mi stavano venendo gli incubi Sì sì c'avevo tutte le scritte i tentacoli in faccia Ma che schifo No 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 me ne voglio andare E là siamo arrivati al boss Quante porte mancano? 46 Ricordatevi 46 Mai dire mai Un altro jumpscare io non me lo prendo No No Ma anche io No di nuovo Non dobbiamo correre Io mi ricordo ci fosse una seconda corsa giusto? No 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 ti sbagli Ti sbagli fratello Sei sicuro fratello? Oh managgia fratello Vai vai accendete la luce Accendi la luce acqua Ti prego L'ho accensa L'ho accensa Sì sì l'ho visto Cat mi stai accecando con quella torcia Ti prego Scusa Ma che cosa è sto posto? Ma Ma l'hanno cambiato Ma è bellissimo C'è qualcosa per me Oh un accendino C'è qualcosa Il giramondo Il giramondo Ma dai ma vi siete rubati tutto Ma siete degli infami Ma tu ce l'hai la torcia? Dammi un accendino Dammi un accendino Ho bisogno di un accendino Ma che c'è rotto? Ma chi se ne frega Esplodi e basta Let's go No Sì Ragazzi Non lo tentene come corre Che schifo Non lo tentene come corre Sono tutupiaco C'è la corsa di Naruto E adesso Ragazzi Allora dobbiamo trovare i libri Ci penso Eh sì sì Dobbiamo trovare i libri Trovali divertiti Ecco Dottor Kat Ha già messato un libro Sì Io cercherò solo di fuggire L'ho preso io No ragazzi sta sopra Ok Piano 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 Sento il bru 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 di un libro 0 4 Ok No ragazzi dove Ah No No Bravo Uccidi acqua No No Uccidi Kat Non acqua Acqua ci serve per vincere Kat Vabbè È inutile No Ha bene l'armadio Sì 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 Via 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 Oh Dove sta Dove sta Ehi là No mi ha visto Mi ha visto Mi ha visto Via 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 Oh Sono qui di nuovo Imbecille Sono qui di nuovo No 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 Scherzavo Scherzavo Eh dove vai Ragazzi credo di averlo Buggato Oh Aspetta qua L'ho buggato Guarda lui viene il quelpo E torna indietro Che scemo Ok Ok No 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 Vieni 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 Oh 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 Ragazzi No no Non può salire Guarda guarda Oh oh Vai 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 Acqua devi finire la modalità Non esistono problemi Te l'ho buggato Dai Su Eh no C'è un problema davvero Che io sono morto E mi ha torto tutta la roba No come ti ha tolto la roba Non è il codice quindi No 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 Ti prego No ragazzi Gli si era buggato il braccio Non ci credo Eh eh Devi chiamarlo Devi chiamarlo Perché io devo Fufi Fufi Vieni da papà Vieni cucciolino Vieni qua Vieni Cosa mostruosa Vieni Fufi Mostro Oh Oh lo stiamo bulliggiando Mostro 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 E si però acqua Non ti devi far vedere Vieni Fufi Vieni qua Fufi Lascia stare il nostro amico Bello Lo stai chiamando Sì sì Piccolo Vieni qua Vieni qua Stai buono No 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 Oddio Fufi lascia stare il nostro amico Che fai Che fai Cosa c'è Se ne sta andando Se ne sta andando E si è buggato Fufi Stai calmo Ok Ok Fufi Perché Seco si è arrabbiato No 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 Aspetta Fufi Torna subito qua Dai Non dare fastidio agli ospiti Vieni L'ho già rotto d'ors Dai ma infatti è rottissimo Vieni Fufi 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 Sta mangiando il legno Io devo dirlo Allora Vai vai Acqua Vai acqua No no Ok ok fate tutto Io lo tengo impegnato 5 4 5 4 7 7 Ok ragazzi vai vai ce la potete fare Fufi stai buono Stai buono Chi è che bussa No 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 Fufi Fufi di qua Non salire le scale Fufi Fufi no Fufi sale le scale ragazzi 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 No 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 Aiuto Aiuto No No io non lo so fare Questo No no C'ho paura Papà Penso sia 8 o 9 Muoviti Muoviti Aprite quella porta Vi prego No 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 Non lo so fare Non lo so fare Faccio schifo In questi giochi Posso uscire Fufi Grazie Fufi Ciao Fufi Oh mio Dio Cancia Mamma mia Fufi Era arrabbiatissimo Però ce l'abbiamo Oh c'è uno scheletro Oh Ma Ma che dici Tieni premuto Oh l'amico Ma che è la discoteca Tieni premuto Che cosa Sto tenendo premuto lo scheletro Ehi la No Possiamo comprare robe fighissime Però non ha soldi Ma che schifo Posso prendere il crocifisso Sì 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 Prendilo Prendilo Non la chiave più utile No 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 La chiave no La chiave no Col crocifisso Andiamo avanti Salve signor Potrebbe per favore Esaudire il mio desiderio E ammazzare Grazie Aiuto Ragazzi Gli occhi No no Non fa niente Non fa niente Non usarlo Non usarlo Gli occhi è facile Dove dobbiamo andare Non vedo niente No che numero era No no Trasta 56 No è vero Non è vero Era 55 Sì decisamente Ma dai Ma è il secondo Che mi prendo io La prossima La apre acqua Non mi interessa Ragazzi Io comincio a preoccuparmi Per la prossima corsa Che è quella Dove ogni volta fallisco Cos'è? No cos'è sta roba? Eh sì Hanno aggiunto un botto Di sta No no Raga Sta venendo qualcuno Non ho niente Non ho niente Per fare luce Eh eh Vado a voi No Acqua ti odio Dai Mi sono salvato Acqua Sei entrato Sei entrato nel mio armadio Madonna Fai veramente schifo Me lo dai un accendino Ti prego Dai ragazzi Se trovate un accendino Me lo lascia No Un secco cifisso No No basta Un secco cifisso Io un secco cifisso Io mi nascondo Non mi interessa Non mi fiederò mai più di te Tieni Tieni L'hai usato? L'ho preso Oh Che figata Ma No vabbè ragazzi Ma per sempre Adesso l'abbiamo eliminato Non lo so Speriamo di sì Mi sta dando fastidio Siamo già alla porta 67 Ricordatevi 67 Che poi la apre acqua Eh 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 vabbè Eh Eh vabbè È stato un piacere È stato un piacere giocare Grazie Aiuto Aspetta Aspetta Doncio Da questa parte Mamma mia Mamma mia Ragazzi Sto appeggiando Sto appeggiando No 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 Oh Non lo so, sto solo andando dritto Avanti e indietro, avanti e indietro Ah, mi ha preso No, mi fa male, mi fa male, papà mi fa male Mi fa malissimo No, no, regà, io ho pochissima vita Io non lo so fare, io non lo so fare E devo farti prendere No, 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 no No, sono morto di nuovo Non lo so fare questo ticcio Ragazzi, qua state attenti Dobbiamo ascoltare Oh, ci sono le trappole Ma stai scherzando Dobbiamo guardare per terra e stare attento E dobbiamo Che è successo? Sta arrivando Dobbiamo stare zittissimi e sentire se avviene Trappola, trappola, attenti via Ma che è sta stanza? Ma chi le ha create? Sei pieno di trappole Arriva Oh mio Dio, oh mio Dio al pelo No, acqua No, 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 no No, no, la trappola Che dolore Mi sono caccato addosso Fortissimo Oh, accendino No, ps, mia Oh, oh Tiè, fregati No, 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 no Oh, il mostro Un armadio Aia, no, la trappola No, che dolore No, non voglio morire di nuovo E niente E niente È impossibile Contro sto coso È impossibile Che vuol dire che non posso più resuscitare oltre questo punto? Oh no È tutto nelle mani di Kat È finita Però è alla stanza numero 100 Oh no Vai bro Vai bro Puoi farcela Kat Puoi farcela Oh mio Dio Cosa? No No, no, no Cos'è sta roba? Ma non dovrebbe esserci tipo il boss finale? E infatti c'è il boss finale Ma è cambiato tutto? No, ma stai scherzando? Come funziona? E che ne so Kat A me lo chiedi? Kat, apri la leva e ti vai subito a nascondere Ok, va bene Dove nascondermi? Posso rire in scale? Va ti a nascondere all'istante Ora devi correre No No, no Nella porta chiusa No, no, Kat Kat, Kat Ma no Nella porta chiusa Io non ci posso credere Al prossimo video Io non ho parole Vatti a nascondere Nell'unico punto Dove non si poteva nascondere Cioè vabbè Mi sento bullizzato Cioè vabbè Cioè vabbè